Mi nupi na hmuh fate na hnabei a sei lengmang nak hi nangmah tu khan na rawk thlarau in rep na hau a bia tam deuh na herh kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nu zong cu ṭhiam ṭhiam mi va nan hmuah nan hnabei a sei kha zong kha nan thlarau a hmaan lo caah si ti hi tuzan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Nupi pazat dah thlen na duh lai? Aho paoh hi mi nupi kan hmuh hna kan hnabei a sei dih cio. Mi va nan hmuh hnu ah hin mi va nan hmuh hna hin nan hnabei a sei dih aw kan pa sasui pa anih chung chung pa bantuk khi silo cun zeitin hen dawt lo in kan um hnga na ti na hngalh lo ca si ba ma ma thu bu chung chung pa zong a thu lo sasui pa zong a thu lo nangmah tu khan a si. Mi nupi kan hmuh hna mi nupi ko kha a ṭha hlei ah kan ruah an ṭha hlei nemmam lo nangmah mit tu kha a ṭhat lo caah si dawtnak thamtham cu anmah ah khan um ṭung lo a zohtu mit ah pei a um ko cu ai dawh duh awk a tlak la tlak lo ti hi anmah um ṭung lo a zohtu mit ah pei um cu aw dawtnak timi hi le duhnak timi hi anmah kan dawtmi hna le kan duhmi hna cungah ai rak hngat ṭung lo a hmutu a dawtu thinlung ah hin pei ai rak i hngat ko hi ti hi cu hna nupa ka hmuhnak cun ka hmuh i tha tampi ka la nan nu nih an simhnak hi na thluak a hmaan lo caah a si. Nan nu nih an nawr cangnak le vale nih cun kan nupi le hi kan dawt cikcek hna awk a si. Nupi le zong nih vale hi kan dawt cikcek hna awk a si ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka.